Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Ngaahi lea ʻe ʻikai mole. Potu folofola, Mātiu vahe 24 veesi 35: ʻE mole ʻa e ngaahi langi mo māmani, ka ko ʻeku ngaahi lea ʻe ʻikai ʻaupito mole. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Sīsū, he Tuʻi Aoniu, mau ʻunuʻunu atu ē. Ko koe pē ʻa e taʻeliliu ʻi he kuonga fuli pē. Tatau pē ho ʻulungaanga ʻo ʻofa ai pē he taʻengata. ʻOtua Māfimafi, ko hoʻo anga ʻoku taʻeliliu, pea ʻoku taʻemahakule ho founga. He ko koe pē he ʻaneafi, ko koe ai pē he ʻaho ni, pea ko koe ai pē ʻo taʻengata. ʻIo, ʻoku hā pē mo mole ʻa e toʻu tangata, ka ʻoku ʻikai mole hoʻo ngaahi lea. He ko e folofola ʻa e ʻAfiona ʻoku moʻui, pea ʻoku tolonga ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Pea ʻoku poleʻi ai ʻeku moʻui he ʻaho ni, ke u nofo maʻu ʻi hoʻo ngaahi lea. He ko koe ʻa e lea ʻoku fakaofo, ʻa e lea ʻoku vovo, ko e fufuʻunga moʻui. ʻEiki, ngaohi ai pē ʻeku moʻui ke u nofo maʻu, tauhi maʻu, pea mo tuʻu ke maʻu ʻi hoʻo ngaahi lea, kau iku ai ki he moʻui taʻengata. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Mālie ʻetau folofola ʻi he ʻaho ni, ʻoku ne ofongi kitautolu kaungā ta ō pē mo koe Sīsū, ko e māmani ko eni ʻoku ʻi ai hono ngataʻanga. Ka ko e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻikai pē ke mole ia ʻi ha taimi. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻuhinga lalahi ko eni ʻe ua. ʻUluaki, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai mole ai, he ko Sīsū Kalaisi ia ʻa e lea, pe ko e words, pe ko e Tohi Tapu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku totonu ai ke tau fakaafeʻi ʻa Sīsū ke ne tāpanekale ʻi hotau loto, he te tau tolonga fakataha ai mo Sīsū ki he moʻui taʻengata. Neongo e ʻauha pē hotau sino fakamatelie ni, kae hoko ai ʻa e ʻi ai ʻa Sīsū ʻi heʻetau moʻui, ke tolonga atu hotau laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko hono ua, ko e ʻuhinga ʻa Mātiu ki he ʻikai mole ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, ki he pau ke hoko kotoa ʻa e ngaahi palōfisai he Tohi Tapu. Manatuʻi ko e Mātiu vahe 24 eni, ko e fakatokanga ia ʻa Sīsū ki he natula ʻo e kuonga fakaʻosi, pe ko e kuonga ʻe toe foki mai ai ʻa e fakamaau ʻa māmani. Pea fakamahino mai ʻe Sīsū, ko e ngaahi folofola kotoa ko eni kuo pau ke hoko ia, he ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻu maʻu ʻo taʻengata. ʻOku ou poleʻi koe ʻoku ke fanongo mai, ke ke lau maʻu pē ho folofola fakaʻaho, pea ke moʻui ʻaki, he ʻoku ʻikai mole ʻa e ngaahi lea ʻo e Tohi Tapu, ka ʻe moʻui, pea fua ia ʻi hotau laumālie ʻo tau iku ai ki he moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.